Jumpa lagi dengan Kang Rian Survivor. Kali ini saya mau menginformasikan untuk air Zam-Zam ya, yang berada di Masjid Nabawi untuk jamaah ya, bagi jamaah yang sedang sakit batuk ataupun pilek, flu dan sebagainya, yang mau menghindarin air minum yang dingin. Kita perhatikan untuk air Zam-Zam ada dua section ya. Box pertama bertuliskan not cool dan yang kedua kosong ya, tidak ada tulisannya, itu menandakan airnya dingin. Dan box atau cooler yang ada bacaan not cool itu artinya tidak dingin ya. Jadi jangan salah pilih kalau kita mau mengambil air minum yang ada di Masjid Nabawi, Masjidil Haram, Mekah Mukarramah ya, atau di Masjid Nabawi tentunya. Masya Allah, tabarakallah.